Bagyenzi mwebare Kwaisa mukore ekitiinisa Bagyenzi mwebare Embaga yanura Abagyenyi baitu ka nibaka Imwe baringa etaara neyaka Tuzaane embaga yanura Embaga yanura Embaga yanura Bari nk'etaara neeyaka Tuzaane embaga yanura Ha nimuhurire ebi twareeta itwe ab'etaara Oine obwengye aihemu otabwine agyendera Omuntu ku aba akiri wenka aba naakora ebyeye Kwonka hati mwaba babiri mwine okwikiriza Naiwe mukyara guma omanye ngu omushaija n'omutwe gwe Ku otarikora ekintu kyona otakimugambiire Nainga kuruga omuka ye otakumanya oku ei waaza. Mwebare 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 Abagore baitu ka nibaka Imwe bari nk'etaara neyaka Imwe tuzaane embaga yanura Abagore baitu ka nibaka Reeba bari nk'etaara neyaka Tuzaane embaga yanura. Oihaire omu bingi omuhabura aharaashobye, manya nawe n'omuntu otamukwatira enkoni. Taizire kuteerwa iwe omu kyaro yakire boona abaarwayize owaawe kwonka oyetegyereze ti boona ngu ni barungi. Mwebare mwebare abaana bataara Abagore baitu ka nibaka Bari nk'etaara neyaka Tuzaane embaga yanura Abagyenyi baitu ka nibaka Bari nk'etaara neyaka Tuzaane embaga yanura. Eri n'eizooba rirungi ery'okushemererwa, abari aha ka bashemereirwe, nindeeba etaara nizaaka. Eri n'eizooba rirungi ery'okushemererwa, abari aha ka bashemereirwe, reeba abantu bashemereirwe. Nyineeka n'isheeka we keeka abantu boona nibasiima ngu obugyenyi bweza bwanura. Etaara neyaka ka tutiriite tuzaanire abagyenyi baitu. Eri n'eizooba rirungi ery'okushemererwa. Rirungi ry'okuzaana. Ah, ah, ah. Eizooba rirungi ry'okuzaanira nkondo. Ah. Eri n'eizooba rirungi ery'okushemererwa. Abari aha ka bashemereirwe. Nindeeba etaara nizaaka. Tusiime buragiha etaara neyaka tiimu yaitu nitusiima ahu mwayiha Ruhanga ayongyereho. Mukataana baterekurire abazaire baitu nitubasiima nimwebare mutukwatire okungi etaara yaitu etariraara. Mwebare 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 mwebare. Rutatiina rutatwarwa twarwa rutahunga musiisi w'obuhangwa weena ndi omwine rukara ekiti muzira ndaaro omwiha w'abakimbire owatsigaize ishenka z'omutima n'obwengye bw'enzarwa ku naabazaaniire abazaani nkaimwe mwantoorana naisa obumanzi mbaririire kurwanirira obuhangwa bwahangaize ba tatenkuru. Yebare Rugaba owatuhangire itwe abariisa abihingi okatuta omunsi nungi okatuha omwitsyo murungi okatwongyera rukundo yaawe etagira nsharo ereeta eizooba n'enjura biringaniire ebitwongyera orwezo obunyatsi enshuro ebibira emigyera ebisharara Ebiha enyamaishwa ebyokurya n'oburaaro burungi. N'eriri izooba nitukikusiimira obwo bwengye bu waahaire abo bazaire baitu. Ago mamanzi gaira gaatandikireho obugabe buhangaize egyo micwe mirungi n'endimi zaitu nungi omu nsi bwiraguju. Nimwije twihamire kurabira omu kwevuga, okutebya, okugana, okushakuza, n'okusinga byona isheeka na nyineeka kwegyesa abaana eby'enzaarwa. Eego! Rutatiina kubanza nkooreka ogwo buteguuzi, tinaatiina, naayegaita omuri ago mamanzi gaatubandiize omu kwegyesa eihanga nibeebare buri omwe omu muringo gwe naanye n'eiraka kugamba butunu aha murembe n'eiteeka ry'abajungu baatukoreire abaabirungire eki kibisiisire n'eki ensi eraakore kubyetantara. Eeh! Ekyasaasiza abo bainazi n'okureeba ensi zaitu ziijwire, zijwaire, zihuriire ku twaherize kubaakiira baayeshereka omu ky'okubungyeeza amadiini, baatunyaga, baatuhamba, baatushomesa, baatubatiza, baatuteerana, baatukozesa endagaano z'okututegyeka, baayetooranira enganzi z'okubayambaho kubiba omugayo gw'ebishaka n'obuhangwa omu bantu kujuumika engoma. Eeh! Baitu obwegyese n'obujumbuzi bw'abairaguju baatwara abatamba, abarangi, abahemba, ababungi, abagitsi, abarangi kubeegyeraho ku byabaremire, baabaita na byona ebi baanyagire baabihanika omu maju gu baayombekire, baatandika kweha ebitiinisa okubaitsira obuhangwa bw'ensi zaitu. Eego! Baatuteerana, baaturundaana twena enganda ezi baayetsire Uganda, baatuheereza ensharo, ebendera, amateeka, abaramuzi, ebiragiro, pooriisi, ebihome, ebyaranda kuruga Buganda ei baataaniise kucwa Kampala ekibuga ky'ebihangire ei baategire emize yaabo omu mabaara. Amaduuka, amashomero, amakorero, amarwariro n'ebindi bitongore. Abo mbo bakaba bari abarwani b'Abaharabu, Abangyereza, Abagirimaani, Abasipanishi, Abaitale, Abadaaki, Ababerigi n'abandi baingi abaakozire kubi bakakisiisira byona ebi baashangire biboneire. Abo mbo egyo mize yaabo ei baabibire ey'oburyane n'obutembane ekatongozibwa busya ekito eki baataireho nk'ekitongore ky'amahanga g'ensi yoona kwita obuhangwa bw'omuzaire n'omwana kihumurika omuzaire atsigaho eka kuza kupakasa ez'ekicwero, ez'emishoro n'ez'okuha ishomero. Baagareeta baagombeka amashomero ago magingo abu baashomeise baabaheereza emirimo abu yaaburiire baabeegyesa okushuubura esente ku zaabahikire baayeshaanya okuzaara n'okwombeka amaka baayeyongyezayo aha kukizakiza n'esente n'ebihangiro ebi baabategire. Eiteeka ryakorwa, ryahinguzibwa ei omuzaire atari ngu omwana w'omwiraguju kuza kutandika eryo ishomero naasharirwamu buri kimwe ku kitaine mugasho aha buhangwa bw'okutegwa eishokye ry'okuteererwa orurimi rwe n'owaashoronzya orurimi burimu Orungyereza naashungwa ba masita. Bamutendeka okutiina mpora, okwegurika bataahi be n'okubenga obuhangwa bwe. Reero ku hakuza kuhwa emyaka abiri n'ebiri ei arikuza kujwariramu diiguri, nibamutendeka ngu bo bakatubangura, baatujumbura, nakyo kikatuyamba bo kweyeterera ebi baashangire baatatenkuriitwe baajumbwire. Abaasiisire, abaanyagire, abaahambire, abaagayire obuhangwa bwaitu bakeehandiikaho nk'abaatukoreire egyo omu siribasi ei baatongoize kutushomeseza abaana kusherekyerera ebi baibire, eki baagyendereire na bingi ebi baasiisire. Abo mbo bakaba bari ba Said Saidi, Queen Victoria, Vasco da Gama, Henry Morton, Richard, Richard Lugard, Churchill n'abandi baingi abaatukozire ebibi. Baitu obucureera baareeta obutamarwa, baanyeetsa empaagi, enshekyereza, ebizengyerezi, emihira, enshoni, ab'enshoni nkye, enshorekye, baabiheereza obushoboorozi kubungyeza obwo buhabe kurabira omu mihurire, emitimbagano, rediyo na terevijoni. Abo mbo na baingi abaashomire n'abarikwemanya nk'abaatwaire gye omurembe gw'obuhabe bakanga amaziina gaabo ag'eby'enzaarwa baayehagikaho ag'Ekingyereza. Ku baagarukire omu nsi za bazaire tibaraikunzire, tibaratiinire muzaire na weena obakizire n'omu mateeka agu baashomire tiharimu buzaare. Eego! Naija kubagambira abantu mwe oku baatongoize busya obuhuuku, oku baareetsire endwara, esente, enjara n'obworo. Ee! Reeba ogwa 1897, Heskersbury yaagireeta ente y'okubanza ey'enjungu yaamukabiirira ahabw'okuremwa ebintu bya kunuuya n'ebyokurya byayo. Ku yaaremirwe, baatandika obwo kuziihamu amaizi kuhindura ente ezaitu baitwa enjungu, baashendashenda abariisa ngu ente emwe y'enjungu neekamwa ogyemura ebaheereza n'entaasya muruge omu bworo. Eego! Abantu ku bairiisize, zaabashobera, encwamutwe yaashuya, enjigija yaashuya, engundi yaashuya, abariisa baashoberwa ey'okwiha omubazi ogwakubaasa kuzitambira. Ee! Naija kubagambira oku baitsire, oku baitsire, oku baitsire ebihingwa by'aha, baataahirira entsigo ez'aha, baareeta ezaabo ngu zo nizeera juba, tiziine njuma. Kuza kwera oine kwifuuhirira kandi tirikurugaho mbibo, oine kugaruka omu katare okagura embibo omu mukyebe. Naija kubegambira eri izooba mwamanya biri. Ndi Kainerugaba, mwine Karuhanga, mwijukuru wa Rwakatembeeka, mwijukuruza wa Rutanga rwa Rutwa rwa Kagurugunju rwa Rukaari turi abaine Rukaari abatindagyezi ba Mporora engoma yaitu ni Murorwa. Kaitu eicumu n'abazaani ba Mporora rutasiga igana kubanza nkazaana kubangira Murorwa. Yebare Mukama. Mwebare kwiza mwebare kukunda TV wesi. Egi ni Ankole Eli Stroke kuruga Mbarara ntura Kakyekye Cleveland. Ankole nekora different dances from different corners of Uganda. Izooba twabareetera akadodi mwaga kuruga Bugisu Mbale. Mwenjoyinge Mukama abampeere omugisha. Abaana bamayagira Thank you.